ADC o hapang khamani ulo kaisani ulo kaisa dalbidal hodani samung bwtangrok khlai tongo Tipra Motha. Abo hai kheno salbrum kwrwng kwrwng thaio thangwi hodani samung tangma hai tini chasalo bo Ramchandra Ghat constituency amchaio gundarok sarirok bagwi kha ADC hapangni EM Suhel Debbarma. Koktwma thumwi bwskango saka choba khlainani bagwi joto Ramchandra Ghat amchaini lukurok bubagrano logi rwnani bagwi swmai tangjak hinwi kok saka. Chini koktwma thumnai belai kheno hambai. Tini chini oro Ramchandra constituency bising khopjak. Chini Ratanpur ADC village committee ni chairman borok gwnang logi tongo, tei chini Ramchandra Tipra block committee ni chini secretary, tei chini Khowai district YTF ni chini member, chini joto mililaiwi, tei chini ADC village committee o thang thanglai chini leader rok tini bubagrani je hamjakmani marino yapharmani tini gunda wngthung, sari wngthung, rignai wngthung, omo hai khe chwng tini kami kami thang baglai tanglai, omo hai khe chwng teibo thansa teibo kwrwngwi bubagrani chobano kwplai khlaina bagwi joto chini Ramchandra Ghat joto lukurok tiyar wngjak. Tei bubagrani bade tei kebo no logi riya chini Ramchandra borok swmai tangjak. Omono chini paithak choba chwng kwplai wngna bwkhak joto lukurok Tipra Motha jotono sokpaijak tei Tipra Motha bade kunu party kwrwi kha tei Ramchandra Ghat o. Omo hai kheno chwng bwskango teibo agulai bwskangni one last fight choba chwng kwplai wngna bagwi joto tiyar wngjak.